Mae'n wastad yn moment neis. Mae'n yr oglin anhygoel. Mae jyst torri hwnna lan chydig bach yn i'r cyllell eto. Dyma fel bys y mam gi neu popeth, cyllell y bowlen. Ys dim angen unrhyw beth arall. Be chi'n chwilio am i'r toes fod yn esmwyth reit ar y diwedd, a mae angen gweithio fe chydig bach yn hirach na bar arferol. Mae fe werth e, gan bod ein yn blasu'n anhygoel. Sut mae'r brechdan? Brasys iawn. Da iawn. Ond mae Mari'n really hoffi ddod mas i chwarae, os bys hi'n gallu bys hi'n mas trwy'r dydd fi'n credu. Mae fe wastad yn treat wedyn cael brechdanau efo'r barad wy'n wneud hefyd. Y saith nan yw hwn. Hi's nid y picar yma'n gorau yn y teulu, rhaid traddodiadol, ond dwi'n hoff iawn o'r brofi. Felly dyma un sawrus i chi. Just checio bod e'n blasu'n iawn. Lovely. Wel, o'n i ar byw yn Llundain, o'n i byw fan hyn am ryw 4 mlynedd, a tra'n i fyny o'n i'n dod yn nabod gwahanol lefydd, bwyd da. Mae Clares yn ffefryn i fi, fod yn onest. Felly ni digon hapus prynu pecyn o 5 o siop a bwyta nhw gyd. Felly mae'n beryglus iawn gwybod sut i'n neud nhw. Nawr nhw'n i'r ffwrn. I gyd sydd i'n neud nawr yw bwyta nhw, a sa'n rhannu.